Ensemo y'abamenyi kuri wase ward ya Busamaro yigotoka ime ye constituency ya West Mugirango ase county ya Nyamira nigo babere bakwe murunganiria asogotarosirwa gwekiro ya Tinga nabo igo asogotatwara chinguru chumolero ase ensemo ya Gesero umuseke itogoro se county ya Nyamira Job Mangi nere nigatwariganirio roboti oruo ase nchera yobwikirano. Ime county ya Nyamira abamenyi be constituency ya West Mugirango egotoka eward ya Busamaro barua ebirero asogotigo nyuma asa magenderero bakora uno munyakerogo bw'ekiro ya Tinga Jackson Omolo abonchereria benseme yombate bamba eto chira chinyinge chitaraikeranigwa iki project natebeti guchiare go chaka project entanga ni bantebeti nga ntwara gomete bagante bitigo mogo yoere kitura gitango so akire koigora kipareki kitara ikali tuko to gochigochoga ria renge Monday tugatebinga iyo moko nyore tura gitaya tanga nirari paka bono Monday yitiraika okoboro gwechinyumba kya kebarana mache koireire abantu abange gochandekana koruara bono ntwege ntotoraganie toroserigwe torenteru na mache amache anatokonya gosibi nonya chinyeni nonya ne amatunda nonya na amatoke gachira amatobu nagwenete gosibiwe echo yemo tubwate gatinga ere chiroga eyemo echo ende netakeire ebere sabangina bakoneria amatunda choteyo mbasabe serikali ye county ebaigorere chipara na komenta amatuko ye chiro abe abere ekero ye chiro obakongo bokoba chiro rio chiko sinyukoita ekiagira nchiriko goberera ne biparo bire bike egento gioka tubwatu muchandurega ne chiombe otwatebete chire gurukabere egorurwa abanyabiashara amatukabere lakini ntwana korora gento kekyo ensemo yende mbatogia serikali ye county ya Nyamira asokorusi eubi asechinga kichindonge enkoiranerie county ngambu ya mono asengencho bakorusi eubi terigotioka ngocha bari barusia kero yasangeririgwe ase kenyoro kya Gesero mbarera igoro yogotatwara omolero bwestima ekyo kyeirera abamenyi benseme yukomenya somo sunte egeka egetambe bono nabo tomenyeta ase gesunte tomenyeta ase obororo akiamaene abagambi ba minto kakitokonye asengecho twachandikire mono akibara asomega pira molero orotero chichigwaya emete yoka kamasi kwali kwanja tokonye na kigando tubwati liko jipagwa korwa se county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.